Аренашкара, хьаннашкара латта кара а эцна, цу тӀехь дан леринарг кхочуш ца деш Ӏачу хьолахошца ша бина хилла барт юхабаккха лерина ду Нохчийчуьра Ӏедал. И болх тӀебогӀу бутт юккъе бахча дӀаболор бу, аьлла спикера Даудов Мохьмада министрашца а, хьуьнан-бахаман куьйгалхошца а дӀаяьхьначу кхеташонехь. Ялта а, даьхни а шаьш кхиор ду аьлла, латта кара а эцна, цунах Ӏедалца бина барт а бохош, хьехийна а боцу кхин пайда оьцучех лаьцна масалш далийра гулбеллачара. Латтанашна ревизи ян ша векал винарг мехкан куьйгалхо Кадыров Рамзан а ву, ша цуьнан омра дуьззина кхочушдийр ду, аьлла Даудовс кхеташонехь. Москва чу йогӀучу Тверь кӀоштан кхело набахтехь 6 шо даккхийта сацам бина 18 шо долчу нохчочуьнга Бериев Илесе. Иза бехке вина Москвахь, Словакин пачхьалкхан векалтан уллехь, полицин белхахочунна тӀе а летта, урс деттарна. 29 шо дара Бериевна прокуроро дехнарг. Стохка аьхка Москвара хьалхарчу Брест урамехь полисхочунна ша урс диттича, оцу меттера ведда хилла кӀант. Кара а вина, гергарчара дӀавеллера Ӏедале. Низам лардечу хьукматан белхахочун дахарна тӀекховдар олучу бехкаца жоьпе озийра Бериев. Ша Ӏедалхочунна урс тохале хьалха, цхьа а бахьана а доцуш, урам лардеш волчу полисхочо йиттинера шена, иза доькхуш дира ша шегара даьлларг, бохура Бериевс кхелехь. Къаьхьарехь лецна латточу гӀалгӀашна чохь бахко луш йолу хан дӀаяхъяр луьстуш йоьдучу кхеле кхача бакъо яц Оьрсийчоьнан дипломатин. Иштта ду лецначех цхьанна дас, Аушев Мустафас, Оьрсийчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министралле деллачу хаттарна дуьхьал даийтина жоп. Дипломатин урхалло боху, ша Мисарарчу Ӏедалшка дехар хьажийна, набахтехь латточарна шен векалш тӀебитар доьхуш. Иштта цо хоуьйту, ша Мисар сиха Оьрсийчоьнан бахархой дӀахеца декхаре йинийла. Ал-Азхар университетехь доьшуш волу Аушев Ильяс, Дзейтов Ӏела, Чимурзиев ИсмаьӀал, Плиев Рамзан бехке во Къаьхьаро экстремизм яржорна. Стохка аьхка лийцира уьш. Цаьрца цхьаьна лаьцначу пхоьалгӀачух Дугиев Хизарх хилларг дац хууш тахана. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алссам уьш беша, ган, ладогӀа шун йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.